Kardom, adap abirta along pen neli Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Hamren rongsopi along keche kebi aso atum thangnat alo avepin penta motorcycle kasemar akulat kangpu pu arjulongsi adim along an KSA atum pen kahumri dam. Karbi Anglong Autonomous Council kaparlo mate Sixth Schedule ahavar angkang along beha bepar keklem along angtan pen kevang keche kebi aso atum alo choklim ave pulote thangnat ta klem longle puke pini penap alam kalilo. Bonsetame inut Sukur Ali pu keche aso angthin chepathe bor-isi Hamren rongsopi along cement amistri amen pen contract akam, sub contract akam anparta atok ano hem kekim heihui klem damlo. Lasonsi ningkan 14 dodet aphi avarsai cho-ensi inut Kampur Pamila, Jarani arlo, Simaluguri arong amekar Jagannath Pandit asopo Rabindra Pandit aphan chehangsi Hamren hithi barim along trading license avepin pen mate Hamren Municipal Board pen NOC avepin pen thangnat ahukum avepin pen kulat chokimsi motorcycle kaheno kasemar akulat ingpuponsi kedamtang hithi rui angbong motorcycle kasemar chengponlo. মালিক কৈছে, মালিকক কৈছে, মালিক, মালিক কোন হয়? বাইদেউ কৈছে দোকান। নহয়, নামটো? আপুনি কোৱাটো। নামটো মোৰ লগতে আছে না। মালিক আছে ইয়াত। আপোনাক কোনে মাতিছে? মাতিছে তেওঁ। নামটো কি? মোৰ নাম ৰবীন্দ্ৰ পাণ্ডে। নহয়, নহয়, মাতিছে কোনে? এই শুকুৰ আলী। শুকুৰ আলী। শুকুৰ আলী কোন হয়? ইয়াত হামৰেণত কি আছে এতিয়া? তেওঁ ঠিকাদাৰী কৰে। ঠিকাদাৰী। তাৰ পাৰ্মানেণ্ট ঘৰটো ক'ত আছিলে? মাধৱপুৰত। Labangso aputhak KSA Hamren Head Branch amephu anparta Hamren angkang pherangke klembangphu atum humri damsi thangnat alo kave angthek klangsi laso aputhak KSA Hamren Head Branch amephu Timothy Rongpi pen KAAC kachari Hamren Municipal Board ahin pen kachelangdun akenangsot aputhak pachini. তো আমাৰ ঘৰ মালিক নে পৰা লৈছে। অ। ঘৰ মালিক নামটো ক'ব নেকি? কিলিংনি বাইদেউ। হা? কিলিংনি। নামটো জানে? নামটো মই ভালকে নাজানো। তেখেতে কিলিংনি বাইদেউ বোলে, কিলিংনি বাইদেউ বোলে কয়। ঘৰ কোনে বনাইছে? ঘৰটো আমাৰ বিলাক নিজে বনাইছে। আপোনাৰ নিজে বনাইছে? অ, নিজে বনাইছে। অ। তেখেতে পাৰ্মিশ্যন দিয়াৰ কাৰণে আমি বনাইছে। হয়, হয়। মালিকে পাৰ্মিশ্যন দিছে আমাৰ কাৰণে, যেন বনাব পাৰে, সেইকাৰণে আমি বনাইছে। দোকান কৰিম বুলি কৈছোঁ, পাৰ্মিশ্যন দিছে, সেইকাৰণে আমি বনাইছোঁ। পাৰ্মিশ্যনটো কোনে দিছে? বাইদেৱে দিছে, বাইদেৱে দিছে। দোকান বনাব পাৰিব নাই, বাইদেউ কৈছে। ঘৰৰ মালিকে দিছে। অ, ঘৰৰ মালিকে দিছে। আচ্ছা, আপোনাৰ এইটো মাটিটো ভাড়াই দিছে নেকি? ভাড়া, ঘৰ ভাড়া দিম আমি, ঘৰ ভাড়া দিম। কিমানকে কৈছে? এতিয়া একো আলোচনা হোৱা নাই। একো আলোচনা হোৱা নাই, ঘৰ ভাড়াটো দিম। বাইদেউ, জাগা লাগে, আমি দোকান কৰিম। ঠিক আছে, বনাওক বুলি কৈছে আমাৰ কাৰণে। আপুনিতো ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত থকা কিবা 10 বছৰ বেছি হৈ গ'ল। অ, 14 বছৰ হৈছে। 14 বছৰ হৈ গ'ল। অ। নিয়ম মতে কিবা কিমান জানে? নিয়ম প্ৰমাণ পত্ৰ কি কি লাগে, এইটো কি কি জানে? এতিয়া বৰ্তমান নাজানাৰ কাৰণে আমি এইটো খুলি দিছোঁ। হা, নাজানাৰ কাৰণে নিয়মটো কি লাগে, বস্তুবিলাকতো নাজানাৰ কাৰণে আমি খুলিছোঁ। এতিয়াতো গম পাইছোঁ, আপোনালোকে আহিছে, মিডিয়াবিলাক আহিছে, এতিয়া গম পাইছোঁ। এতিয়া কাগজ পাতি ওলাই পেলাই যদি ওলাব পাৰোঁ, তেতিয়া দোকান কৰিম। যদি নোৱাৰোঁ, তেতিয়াতো আমি নকৰিব নোৱাৰিম, বেপাৰটো কৰিব নোৱাৰিম। হা, যদি আমি প্ৰমাণ পত্ৰ ওলাব পাৰোঁ, তেতিয়া বেপাৰ কৰিম, নহ'লেতো আৰু বেপাৰটো আমি বন্ধ কৰি দিম। Influx mate angtan pen aron re pen nangkelut pen beha bepar keklem nanglut jam, klem jam kekhang ave pulote mo aphi ke akesung thetangji. Lapen inglong aso atum choklemdun athai avedet tahai pusi pherangke athengno along lamthe pachinipon. Labangke neli kachechar ba neli chinidam ateng pulote pining ansi pini ningkan 10 ba ningkan 14 pulote labangke aron ave. Athe Sixth Schedule area pulote, as per constitution pulote hala 1952 ateng pensi kelanglang. 1952 pen aphrang an kevang atum aphan ke dak pine voter ID ba voter list lapen kaprek kaprek bhabe para along same jakong pipon daliti. Lapen aphi kevang atum an bang 1952 pen aphi an kevang atum aphan ke pilongle pusi aron long do. Lasi laso aron long tokdet aphi ta pu vangbom vangbom pulote labangke influx abang ilitum khang un-elo. Lasi influx khangji aphan pulote ilitum abangke la trading license kipi, voter list, voter ID, la voter list kelong pen itum kethapon, labangke pavedetlo pulote itum abangke khang unji. Setame non ason ladak town committee pen ta NOC avelang, council pen ta trading license ta avelang. Thangnat aproman potro ladak avepinlang pen ladak beha bepar nangklem pu labangke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke mantuni ta kroithekthe lapen ko. News report, KTV News. Kedamtang Phre niphai throksi arni Howraghat Howraghat MAC constituency APHLC Women Wings atum pen APHLC Central Committee Organizing Secretary Kursing Timung aboha along pherangke amei kangni pon. Bangso pherangke amei kangni pon along kaningje pon ateng ke non malom social media chatai along kachethang plup mate so-arlo atum akesung kepho pon nang lapen so-arlo atum ok kevai kachejor aputhaksi ningje pon. Ekdom social media along chethang plung alamthe so-arlo atum ok kelang lo. Lapen so-arlo atum akesung labangso aputhaksi nelitum nanglitum aphan chopha pon. Lalo, arnisi malom inut ongsopi kotlangno asai choklem viral let laso aputhak. Ke nelitum sitame nelitum la APHLC Women Wing atum ahin sitame ning duklo. Alang son son ason non apor ahut osomar, isomar aphan kepathek nangji, kepapari nangji apor, education kepaphrang nangji apor ahutsi alangli lapuson kotlangno asai kechoklem pu ke ning duklo. Lapen aparnisi hetlang nelitum Central Committee a President I.S. Riti Artang abangphu kehai J I Kathar sir alangli press meet dodet pen ta non puta piposi labangso kotlangno keklem atum aphan piposi langkrong. Lahai alamsi nelitum pini ning duk chepaklanglo, ning kipung lo, nelitum press meet kedo. Si alang lapuson labangso la kotlangno kechoklem atum lapuson keklem pen ko-ansi khei aphan ali kedoji, ko-ansi khei pakanji, aphrangsi laso abang munthi damde pen kopi pusi lason keklem lo pini. A kopi pusi lason ong areng. Social media ahong chotai along thuke lapuson alam lok ilitum akimi alam pu hek amatsi longle. Non apor ahut isomar aphan lo kepathek pon nangji apor ahut mate education anat kepaphrangdun nangji apor ahutsi so-arlo atum kotlangno anatsi pathe pon rong lasi. Kedamtang apor ahut APHLC amaiphu J I Kathar pherangke amei ingni pondet aphi ta ingsam ponri lasi lahai aputhak ning duklo pusi Howraghat MAC constituency APHLC Women Wings atum pen ning duklo pusi pachini pon. Alo, non kotlangno nangchoklem klera, non methang akhei, methang ajutang, methang ajubat, ipindeng sumpot, non birang ranglo. An asai kimi ke-ong, jutang jubat kepachan along cherapdunnoi, pindeng sumpot kepachan along nang arjapnoi. Pi pulo la kotlangno asai kechoklem along nangtum kemon-e ahe. Kopi pusi ington bang vereklo laso asai. An asai kimi ke-ong, keklem nangji athai ke-ongpo. Non itum ove kimi atum aphan lapuson asai kotlangno le keklem pulote angthon angthon ove ta lasonsi nangmanpo. Ipindeng ta chetengne ponbompo, isumpot ta chetengne ponbompo, lamet lamchong ta tengne ponlappo. Kotlangno asaisi nangklem rong. Lasi neli ahin pen ke kaningje kangtung, lapen kethek aphan pulote ardi pipe, la amu vangve asai aphan pulote monit atum ardi pipik. Non amat sitame laso video ke ekdom viral thip titi. Ta kethek abangphu aphan komane, kopine award kelong tho, konane kethek a-oso laso nangkeman tho, engineer nangkeman, doctor nangman pulote madu abangphu ta laso abang share se, share abang dui tin bhai, lapu-an beji. Lasi kotlangno asai aphansi itum Karbi akhei ardi pirong ma. Ko-ansi nelitum mathadun. Lasi alanglitum aphan non kechoklem vek kotlangno asai keklem kedo-an abang pi abangphu atum aphan sodak pen ingsai nangpo. Ako Team Karbi Anglong CM sir aphan sitame pudetpo. Nanglitum labangso asai abang pangton nangpo, nanglitum ajat tame nanglitum planning kurisi laso abang ke ilitum pavir pon nangpo. Lahelo nelitum kachiningri. Lapen jongsi klem thekthe, SP DSP aphan sitame pine transfer pinangpo, aron pen mate ingsai nang klem thekthe pulote lalo. Anjali. News report, KTV News. Borjan ahavar keparlo pon along APDCL atum pen solar project kaselamdamji aphan pura KAAC atum pen longle pekponlo. Bonta solar project kebidam vekji adim lake longle kejoi kali, Karbi akhei atum sai kachotiki athai lapen kedo kethak adim alongsi KAAC atum pen APDCL atum aphan longle pekponlo. Ahok labangso alongle along Karbi akhei atum sai chotiki adim pu theklor setame KAAC pen atoi ajok kevangjilang apor pen ke APDCL atum aphan pekpon nangpo. Labangso alongle along kecheng ako ke Borjan arat atum pen chedondun thekthe pusi lamthe chepaklangponlo. Bonta sai jokje non abangke pekponvek nangpo. Lasi labangso alongle kepek nang alar pura alongle kedun vekvek atum aphan tangka piponpo pusi pachiniponlo. Lasi labangso tangka kepiji apor ahut alongle kedun vekvek atum aphan kelong nangji aphai an piponvek nangji pura kedamtang Phre niphai throksi arni APHLC Youth Wing atum pen pherangke amei phaponsi labangso alamthe ningjeponlo. Labangso solar project atum nelitum objection lo. Oppose lo nelitum, binangne pusi nelitum ha spot ta nelitum lo nelitum damche. Aro damsi chingki thanlo. Thanlo hadak gaonbura atum along nelitum lo nelitum don besa atum, kachara dunvek nangji. Kachara dunvek nangji pusi nelitum press meet kali ta batai batai lo nelitum dam dam binangne, langsung nelitum chingki lahai dolo. Seta atum non ke jabardasti si klemdetlo dei. Itum ke jakong ave non ke. APHLC atum non jakong avelang. Itum jongsi kedamtang MP jongsi sar J I Kathar hai peson dia laso solar project cancel. Ahok alam lo. Sitame non itum jakong ave. Itum lapu-an si la pine rat itum ajakong lasi pine itum charja ajakong chot. Lasi rat ajakong the tang kata ni ya. Rat ajakong hal ke thenai. Lasi la council pija atum ta rat ajakong hal ke aman pine. Lang rok nang. Lang. Lasi nelitum ke labangso solar project aphan ke amut ke nelitum ke pinangne pusi non amat puchelo. Latum jabardasti pen latum klemdet pusitame rat aphan ke at least alongle dam ake, ako ahok tok pinangpo. Lalu demand abang. Anparta pherangke amei kangnibom apor ahut kaningjepon ateng ke, jongsi solar project alongle along longle kedun vekvek atum aphan kelong nangji aphai an tangka piponpe pulote sodak chesongpon padoji pusi pachinipon. Lapen adunthu halapu thangbak be atum alongle kave pinpin atum ta amen kachejokdun thap aphan ke tangka kipiponpedetji aphansi KAAC aphan choningri padopon. Ahok bonta solar project alam ke lake langdam pulote ningkan hini kethom dolo. Lasi longle kedun vekvek atum kelong nangji atangka an chelongponji mate chelongdundedetji ne lake aporsi chinipo. Bonta APDCL atum pen labangso alongle along abangke solar project abangke bidamvekpo pusi ke-ongdung arat atum pen ningjepon. On social media along chethangplut isi alam dolang. Junu ta alam lake. Karbipi atum aphan langpot langpot pen bang athe atum kacholangre. Lapen nime hingno a video non viral o social media. Kethe alam neli kepuang tung abang lalo, hala kepaviral abang ta, apu keklem te abang si kepaviral o. Pen soni abang ke, hala kechoklem te atum ta, lake mutak asai si choklem. Kopi athe? A film se si tung ram na. Kopi aphan? Sitame ningduk pame alam ke lahelo. Pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council pija atum labangso junujak atum nangchap sita latum kapangsam aphan, kepameji aphan, itum environment kepameji aphan kam keklem itum thekdam. Thekdam ongdet ajoine si nelitum amei phu pen press meet ingnilo, hala aphrang ka viral cheng mane, Kramsahem asor pune alam. La-an ta hala BJP along pija atum ke alam kasi. Ulta mane oppose tu. Lasonsi itum ke. Lama hala sobang so video viral de non ako aphi ta hini ke sama video ako viral di social media lo. Lake alangtum kepangte ka polo. Lasi lake inut banghini aphan lake kanghok lake. Lake itum society aphan si kanghok nang. Lapen kevangthuji arni itum society aphan kanghok nang. Bang anu kaprek akhei itum aphan kangni dunchoi. News report, Harsing Ronghang, KATV News. Pini abirta abang ke la-ansi kangtonlo, dumi thakmi, kardom.